Docteur Papa. Papa, ça fait le téléphone. لقدي لقدي يا تليفوني لقدي تعطيهولي تليفونك الاخرين مازال يتشرجع. Bonjour. Bonjour, bonsoir, salut. Ça va؟ مانيش نسمع فيكم. تسمعوا فيا؟ أي monsieur. مريم امان. مريم شرطاني وينو؟ أنا c'est bon. monsieur تسمع فيا؟ يقرأ عندك هنا. اي غدوه يا اخي عندي اليوم. Bonjour, bonsoir. Alors. هاي أنا باش نطلع هذي باش نطلع حاجة. Bon. Je ne vous entends pas. تنجموا تتكلموا ولا؟ Je ne suis pas en train de vous entendre. Ben. Alors, monsieur تسمع فيا؟ امان بن بلقيس بين سنه وشويه. اسامه ابارامون يحب يدخل وما نجمش. شكون اخر؟ نورمالمون فما ناديه ني با لا. لا. مانيش نسمع فيكم راه. مشكلة في الصوت. بلا انا كانت الغلطه مني. شكون تكلم؟ شكون؟ قولوا لي شكون كنتوا تقولوا. تسمع فيا أنا monsieur. وي سي بون نسمع فيكم توا. وي أوكي. وي اسامه الحميدي ادميتر داكور. ناديه في بالها ولا ما في بالهاش؟ سالو امان. فما مريم شرطاني عندها مشكله في ال ابارامون الواحد ما يخدمش. وامان كيف دينا ما يخدم. انت يخدم امان. اي اي به سي بون. Voilà. Bon. Alors, on va essayer de faire des activités من الكتاب. D'accord. Donc, احنا وين خرجتوا انتم امان في الجيومتري؟ امان. اسامه انت فات كلاس امان ولا؟ اي اكل الكالكول نتاع لي فيكتور احنا نورمالمون. كالكول فيكتوريال. به d'accord. Donc normalement le calcul vectoriel. Alors. ما هو مثل اللي يعطينا مثلا او ا و او بي واحنا مش نعطيو ا بي. Ben d'accord. Ben هي هذيك هي مسيو الريلاسيون دو شارل. relation de charge. D'accord. Ok. Ben. Mais alors, je vais vous montrer ce qu'on va faire maintenant. On va ouvrir le livre à la page 72. Ouais.
Bon. Bien. Que- Oui. Alors, on va faire l'activité numéro 20, page, l'activité 20, page 113. Oui. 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 B. Alors, voilà إذا حاولنا نكون صحيح. je vais partager donc le cours. L'activité 20. Ah, il y a l'activité. L'activité. Bon. Alors, donc, c'est une base de l'ensemble des vecteurs du plan. Activité 20, monsieur. Hein? Activité 20. Et l'activité 20. Bon. Je vais vous laisser 5 minutes de réflexion. On va et vous allez suivre. D'accord? OK? Voilà. Alors, normalement, tu as l'écran comme tu as l'activité. Hein? Oui. D'accord, très très bien. Allez-y, je vous laisse 5 minutes. OK? Allez-y. Ah, كبغي ما تحل الكتاب. c'est bon. يا مريم ولا نادية في بالها ولا ما في بالهاش؟ أنا في حسب ما نعرف في بالها في بالي. مسيو ريتا اليوم سألتها على الورقة اللي قريته بها نهار السبت قالت لي ما عندهاش تليفون نورمالمون علاش ما دخلتش تليفون دقدق مسيو d'accord. D'accord. Ben, مش مشكلة. De toute façon, la séance, elle sera enregistrée. t'en بعثها لها. OK. D'accord. t'en بعثها على الجروب. Et comme ça, je vais te faire jouer avant. OK? OK. D'accord. Bon, on va commencer donc l'activité numéro 20. Alors, B est une base de l'ensemble des vecteurs du plan. Déterminer les composantes du vecteur nul dans la base B. Alors, le vecteur nul, كيف يبدا oui. كيف يبدا الاكستريميتي هي كيف يبدا Non, non, d'accord. الديبار Oui. هي بيد الاكستريميتي. Oui. مثلا انت اذا كان تاخذ un repère OIJ, vecteur nul هو OO مثلا AABB, d'accord? Mais moi, tu as les composants de vecteurs dans la base IJ. Qu'est-ce qu'on a dit comme définition des composantes d'un vecteur? Je connais d'accord une définition de la composante d'un vecteur. Essence. Qu'est-ce que sens ou direction ou... Non, ça c'est la définition du vecteur, Amen. Mais moi, je veux les composantes d'un vecteur, la définition des composantes d'un vecteur dans une base. Alors la dernière fois, on l'a fait au fait. Si on prend deux vecteurs non collinéaires, ils vont former une base. D'accord. Et donc, base, pourquoi on l'appelait base? Parce que tout vecteur du plan va s'écrire, si je prends la base IJ, va s'écrire sur la forme XI plus YJ. Avec XY, vous mettez les composantes. D'accord? Donc, regardez. Une base. Donc, c'est la donnée de deux vecteurs non collinéaires. D'accord, vous voyez là? Ouais. Donc, lorsque je prends le vecteur I, J, je vais l'appeler AB, par exemple, le vecteur I, ou AC, le vecteur J. Tout vecteur U du plan va s'écrire comme étant, donc, ça aussi c'est U, d'accord? Et si vous vous rappelez, j'ai pu, voilà, ok? H et là c'est K, et on a dit que le vecteur U, U
AM, je peux l'écrire AH plus AK. Et AH, puisque AH et AB sont collinières, donc je peux écrire AH est égal à X fois I, ou AK, collinière avec J, donc c'est Y fois J. D'accord? Et on écrit alors le couple XY هذايا. D'accord? Voilà, XY, pour dire que U a pour composante XY dans la base IJ. D'accord? Donc, comment on va écrire le vecteur nul? Alors, le vecteur nul va s'écrire 0 fois I plus 0 fois J. Voilà. Donc, les composantes de vecteur nul sont 0, 0. Monsieur. Oui. Vous voyez? قال لك خليل C'est دخلني. bon, je l'ai admis, c'est bon. Très très bien. D'accord? Normalement, Khalil doit le rejoindre incessamment. Voilà, Khalil Foult, déjà, il est là. OK? Donc, vous voyez là, ben, vous êtes en train de voir le tableau, allez. اي مسيو Ouais. خلينا نشوف. Ben, اي مسيو. ben, très bien. Alors maintenant, je vais vous demander de faire les caméras. D'accord? Le col. Les caméras الكل ما عادش باش نحبهم محلولين, c'est pas grave, juste باش تقعد ديما تشوفوا en gros plan تشوفوا le tableau. D'accord? Ok. OK? Ok. Donc, arrêtez les caméras, mais n'arrêtez pas les... Bon. Donc, voilà, le vecteur nul, donc il a pour composante 0, 0. Ben, توا اش قال لي؟ Après, on a déterminé les composantes du vecteur nul dans la base B. Oui, c'est bon. Les vecteurs nuls, donc les composantes huma 0, 0. Tawa, il m'a demandé soit U égale à xi plus yj et V égale à x' i plus y'. Montrer que U égale à V équivaut à x égale à x' et y égale à y'. Donc, qu'est-ce qu'on va faire là? Regardez. U égale xi plus yj. V égale i plus y'. Ça, tu vas dire quoi? U moins V égale xi plus yj. I moins y'. Ça, c'est égal à x moins x' fois i plus y' fois j. D'accord? C'est clair ou non? مسكين خالد مليح. برشا حس شكون اللي بحذايا برشا حس؟ يا أسامة يا مريم. لينا واحد. باهي. Bon. OK? Donc, maintenant, U égale à V, ça équivaut à dire quoi? Équivaut à U moins V égale au vecteur nul, voilà. Et ça équivaut à x moins x' égale 0, y moins y' égale 0. Et ça équivaut à x égale à x' et y égale à y'. Alors donc là, on vient de dégager une première propriété, c'est que deux vecteurs sont égaux si seulement si ils ont les mêmes composantes. D'accord? OK. Feedback.
Bon, alors, on va passer à autre chose. Mais l'activité 21, allez. Bon, je connais l'activité 21. Allez-y, prenez un peu de temps et faites l'activité 21. بعد تشتريوني خدمتكم كل واحد. ماشي اخي وين اكتيفيتي 21 ما عنديش منها. اخزر لي ولدي هاو الكتاب قدامك. حل بالكتاب باج 73. 73 هذيك الساعه هاك قدامك تشوف في الاكران تاعي ولا ها نشوف فيه هي سي بون عايشك مسيو. فوالا في الاكتيفيتي 21 اي اخدموها في ساعه. جو vous laisse 49 54 نصلحها. علي يا سامي يا أخي قريناها احنا ذي في الكلاس. لا ما عادش قريتوها ولا ما مشي ما خاطر ما قريتهاش أنا علاش ما هي اخزر هي الكومبوزون معناها الباز كما قلت لك سي لا دوني دو فيكتور نون كولينيير داكوردو. نون كولينيير معناها يتقاطعوا كما نقولوا. اوكي توا كي تاخذ انت دو فيكتور نون كولينيير اي فيكتور دو بلان او هذا خليته كالكونك هكا ولا نكتبوا سو لا فورم اكس فوا اي بلس y فوا جي هكا ولا. دونك جو دي كو لو كوبل اكس y هذاك هو لي كوردوني لي كومبوزونت كيما لي كوردوني دان بوان في البلان فهمتني. اي نورمالمون. دونك فوالا انا باش ناخذ او يولي هكا نكتبوا بالطول او دو كومبوزونت هذاك داكور. ناريتي البارتاج بتشوف الوحده بالكدا داكور. اوكي فوالا او دو كومبوزونت اكس y. دونك هذوك وين نساوي لي كومبوزونت توا بينا انه اون بروميير اكتيفيتي اون ديمونطري كو دو فيكتور قد وقت اللي عندهم نفس الكومبوزونت هكا ولا. توا il me demande باش نزيدو نقدموا شويه في الكور بيان سور قاعدين نعملوا في الكور راهو هذايا. قال لي خذا دو فيكتور او دو كومبوزونت اكس y و في دو كومبوزونت اكس بريم y بريم في الباز اي جي. قال لي ديتيرميني لي كومبوزونت دو فيكتور او بلس في والفا او والفا ايت ان ريال. دونك شو تعمل انت كيفاش تحاول تلقى لي كومبوزونت ما tu vas essayer d'écrire u plus v en fonction de i et j. u plus v تحاول تكتبه en fonction de i et j. معناها مثلا فوالا كيما عملت انا هنايا بالضبط بريسك سي لا ميم شوز. موان في انت تحاول تكتب u plus v فهمت. اي فهمت اليزي.
هاي شكون كملها ترى يوريها لنا يحط ورقته على الوحده في حل الكاميرا ويوريها لنا هاي ترى بس انا لما كملت جست ما هو مشيت واحنا او بلس في هاي معناتها هاي شو لحظه بعد لحظه لحظة. ما هو مسيو احنا مش عامل فهمتوش بلس في لحظه فهمتوش إيجال الاكزرسيس. اكس اي بلس ايغريك جي هاي و مش هيك بلوس ما تكتبهمش فوق بعضهم خلي اسامه شو اكتب اكس صحيح سي كوريكت اما تكتبهم على فرد لينيا نورمالمون ومن بعد ما تبداو هكا باش نبعضها ما هاي هكيك هاي اكس بلوس مريم بسيطه ومريم شرطاني وينكم؟ منو خليل؟ Bon, on corrige. حبوا on corrige. شباب. اي مسيو. اي مسيو. Ben, alors regardez s'il vous plaît. Bon, alors. Donc, soit U de composante XY et V de composante X', Y. On a U égale X fois I plus Y fois J. Et V égale X' I plus Y' J. Donc, U plus V égale à combien? U plus V égale XI plus YJ plus X'I plus Y'J. C'est égal à X plus X' fois I plus Y' fois J. Donc, d'où E plus V a pour composante X plus X', Y plus Y'. D'accord? Oui. Ok, là. هنكتبه Oui, écrivez. خليل لو بتسرع ترى شنو؟ تسرع ترى أنا ما زدتليش هالريخ. مش فين جمعتين يا ما عملت اليوم الراديو على صبعي لقيته مازال ما يا شباب اسمعوا فيكم الآن.
سامحنا نمشي. C'est bon? Bon. Oui. Alpha U maintenant. Alors, kiff. Maintenant, choix alpha, choix alpha appartenant à R. On a alpha U égale alpha fois xi plus yj. Et ça, c'est égal à alpha x fois i plus alpha y fois j. Donc, alpha u de composante alpha x, alpha y. D'accord? شوف اللي مسك دور شوي كي يختم راوش في اللي عرفت ولا ماشي. OK. الشيء الأخرانية ألفا يو إيكال شنو؟ Alpha xi plus alpha yj. Je développe le alpha هنا. الوطنية بكل قسم. هنا alpha u de composante alpha x, alpha y. Les composantes نتاعو. عبقرية يعطيني خطة على الفيتار. Merci. Bon. Alors, comme application maintenant, c'est bon, Shabab? أيه. أي monsieur. Ben, Mariam, Shurtani, نعم monsieur. c'est bon? أي monsieur. C'est bon. Bon, c'est de ben. Ben, alors, application. Alors, on considère les vecteurs U de coordonnées de composante moins 3, 2 et V de composante 1, 4. Déterminer les composantes de vecteurs 2U moins 5V. Aïe. Qui fait اشترى؟
alors. مسيو باش نعملوا 2 fois moins 3 و 2 نجم نخدمها بعدين نوريها لك. هاي vas-y هاي بار. الكل خدموها ماذا بيا وكل واحد يوريه لي هاي. زعما C'est bon. Bon, alors, vous l'avez trouvé? اي Oui, وريني ترى أسامة. Show me. باهي مسيو ما هو باش نعملوا Oui. هذوما اللي كومبوزونت هم هذوما اللي عطاهم لنا نتاع هاي باش وهو عطانا دو معناتها باش نعملوا نضربهم في اثنين هاي وباش نعملوا وعطانا 5 في باش هاي ناخذوا لي كومبوزونت تاع في ونضربهم في 5 هاي وبعديك التوتال نتاع هذه تجمعوهم. Très bien. Très bien. Moi, je suis d'accord. مريم بواسيدة. ما فهمتيش مسيو. نعم. شو الثاني؟ مسيو لحظة بركة باش نوريك. باهي. ما فهمتش كيف عمل أسامة. وانت وريني كيفاش عملت انت. باهي انت tu appliques مريم tu vas appliquer les deux propriétés هذم. شكون هذا؟ بواسيدة ترى قرب شوية من. هاي دو جو اي خدمت بالواحد داكور با اوكي باهي ميسالش طولتها مريم خاطر عندنا دي بروبريتي جدد صحيح مريم مي طولتها فما أسهل. اي بيان سور باش نخدموا بالطريقه هذه وريني وينك لحظة برك راني لحظة برك مسيو كيفاش باهي نقلب الكاميرا لازم نقلب الكاميرا ما تقلبش هيك مقلوب اي ولا هكاك اي سافا ترى هكا سي بون تو نشوف نكبر ساعه بشويه دقيقه قرب شوي لا اقلب عاد اقلب هكاك يلزمني انا نشغل الكاميرا 2 6 اي كوريكت صحيح اي لحظة برك الشرطاني وينك وريني ايش عملت ترى مريومه الكريتور صحيحه ومن بعد -6 كملها -5 تعطيك -11 و2 -20 شو مريم شفت تبع في الفلاش لا انت ماكش ترى انت به تبعني با بس امان وينك امان مش ما نورمالمون غلطة خدمتها ميسالش وريني جوست وريني ميسالش مش مشكلة رجستر ذاك
ايوه واجمع توا سي كوريكت مش غلط مش غلطة. مش غلط سي كوريكت مع تو باش تجمع انت هذوك سي كوريكت بون انت إي. مش في او فات مش او هذاك اللي انت كاتبه او هذاك هو 2 جو والاخر 5 في alors regardez s'il vous plaît اي باهي بون بريسك كلكم ليدي صحيحه فهمتني مريم بركه جوست في الاخر ما كملتهاش regardez توا او هكا ولا اي مسيو هذيك الباس. أي مسيو. Donc, alors, on dit U de composante moins 3, 2, ou V de composante 1, 4. Donc, je vais vous dire 2U moins 5. Bon, moi, je vous dis que nous allons qui m'aident Oussama. والنجم زاد انا نخدم ديريكتومون شو كيفاش نكتب 2U هي 2 fois moins 3 moins 5V moins 5 fois 1. L'autre, kiff, 2 fois 2, moins 5 fois 4. D'accord? Ouais. Donc ça équivaut à dire quoi? 2U moins 5V, moins 6 moins 5, ça fait moins 11, 4 moins 20, ça fait moins 15. D'accord? Marim, ce que tu as fait est correct. Non? Hein? 4 moins 20. Moins 16, pardon. moins 16. هذيك نتاع بعد العشرة نتاع الليل. باهي. اوكي ولا مريم شرطاني؟ أي مسيو فهمتها؟ شفتها مريم بواسطة ايش؟ ميثودك راهي صحيحة ما كايني معناها استعملت ديمونستراسيون كاملة اوكي؟ باهي. alors توا باش نمشيو للفيكتور collinéaire condition analytique de collinéarité. باهي. توا باش نشوفوا كيفاش deux vecteurs sont collinéaires. Ben regardez l'activité 23. Allez, réfléchissez à l'activité 23. خلي لكم كيف 5 دقائق. Allez-y. Amen, فهمتها Amen هذا ولا؟ Oui, normalement ça va. Ça va. Ben, allez, l'activité 23. Allez, l'activité 23 en vitesse. Allez. Montrer que si les vecteurs U et V sont collinéaires, alors x, y' moins x' y égale à 0. Vous montrez que si x, y' moins... Alors, les vecteurs U et V sont collinéaires. مسيو ما فهمتش كيفاش نخدموها هذه. انت شو معناها فيكتور كولينيير ساعه؟ معناها le produit de l'autre vecteur produit
هي vecteur, deux vecteurs, l'un des deux est le produit de l'autre par un réel. Très bien. Ben, معناها واحد يساوي ك فوا الاخر هذا الشو اقصد. اكريفي تو استعمل البروبريتي اللي كنا نستعملوا فيها هذيا. وتو تشوف كيفاش. Alors, regardez. Et toi, انتم الاخرين l'idée ولا؟ أنا ما فهمتش. حتى أنا مسيو. Ben, ben. Bon, alors, regardez s'il vous plaît. توا U collinéaire avec. شو معناه؟ قلنا si seulement si il existe K appartenant à R, K appartenant à R tel que U égale KV. هكا ولا؟ موافقيني؟ Ben. Alors, posons U, bon, posons, déjà U de composante XY. Ça signifie quoi? Signifie X égale KX prime, ou Y égale KY prime. D'accord? Chabib. X égale Bon, deux vecteurs sont égaux. Tout à l'heure, on a deux vecteurs sont égaux. La première composante, la première composante. Et la deuxième, elle est égale au deuxième de notre vecteur. Ben, KV, شنو les composantes نتاعو؟ كيما هوني قلنا alpha U, alpha X, alpha Y. KV هو KX prime و KY prime les composantes نتاعو ولا لا؟ اي مريم. أي سوا. D'accord. شنو؟ تبان قلت لك. Ben, توا أخت X Y prime moins Y X prime égale à قداش؟ 0. مش قلنا بشويه عاد هو قال لي مونتري كو سي لي فيكتور سون ايغو سون كولينير الور هذا ايكال زيرو. باهي توا هذايا مش قلنا احنا اكس هو كا اكس بريم. دونك هنا باش نعوضها بكا اكس بريم و ايغريك بريم والايغريك قداش قلنا؟ ايغريك ايكال Y prime. 1 كا ايغريك بريم و اكس بريم. هذه باش تعطيني ترى شوف كا اكس بريم ايغريك بريم و كا ايغريك بريم اكس بريم ماهيش صفر. Voilà, donc si deux vecteurs sont collinaires, alors on va avoir ça. D'accord? c'est pas. Ok. فهمت. أي مسيو. شرطاني. مريم. فهمت. مسيو ما فهمتش كيفاش كالإكس علاش إكس يعني قال كا إكس بريم. ما هو U égale à KV ولا؟ أخزن. باهي خلينا نفهم في حاجة. الأو شنو لي كومبوزونت نتاعها؟ الأو لي كومبوزونت نتاعها هما إكس إكغيك ولا؟ إكس إكغيك. والكافي قداش لي كومبوزونت نتاعها الكافي؟ كا إكس بريم. فوالا كا إكس بريم وكا إكغيك بريم هكا ولا؟ حسب لا بروبريتي اللي ريناها قبل. توا. داكور؟ دونك قلنا احنا دو فيكتور سون ايغو وقت اللي الاول قد الاول والثاني قد الثاني معناها الكومبوزونت الاولى قد الكومبوزونت الاولى والكومبوزونت الثاني نتاع الفيكتور الاول قد الكومبوزونت الثاني نتاع الفيكتور الثاني. اي ممكن هذه قد هذه وهذه قد هذه. وهذه هكا ولا؟ اي فيها ولا؟ اي قد هذه وهذه قد هذه. اي اوكي؟ اوكي. اي شباب سي كلير. باهي تو نعملوا لا ريسيبروك تو باش اون فا ديمونتري كو سي العكس قال لك تو بالعكس بين اذا مونتري كو سي اكس يغريك بريم موان x prime y égale 0, alors les vecteurs U sont collinaires. Ben, là, donc, on va partir de l'égalité Hedey. Alors, regardez.
Maintenant, alors, si x, y prime moins y, x prime égale 0. Alors, مسيو هز شوية الكاميرا خاطر مش باش نعملوا العكس يا مسيو. نعم باش نعملوا العكس نتاع اللي عملناه من بكري. نعملوا العكس. Effectivement, on va faire تراو. اي سافا. Maintenant, x, y prime moins y, x prime égale 0. Alors, x, y prime égale y, x prime. هكا ولا؟ Hein? اي أي مسيو. Bon, supposons que من الأول que y est différent de 0 et y prime différent de 0. Alors, x, y prime égale y, x prime implique quoi? X sur x اي égale à y, كيك بريم. y prime. هكا ولا؟ Bien sûr, عندي هذه نقسم. Et donc, égale à قداش donc؟ نسميه k. Et donc, x sur x prime égale à k et y sur y prime égale k. Signifie x égale kx prime et y égale ky prime. Donc, u égale kv. D'accord. Et donc, u et v sont collinéaires. D'accord? Ok, ولا؟ اي الاخرانية ذيك ستر اللي قبل الاخر. دابا اللي تحت. x sur x prime égale à k ou y sur y prime égale à k. هكا ولا؟ اي x soit les k, x est égal à kx prime ou y égale à ky prime. معناها u égale à kv. Bon, elle a le u de coordonnées x, y ou le v de coordonnées x prime, y prime. D'accord? واضح. Alors maintenant, si y prime égale à 0, maintenant, qu'est-ce qui va se passer? تنجمش تكون y بريم ايكال زيرو. علاش؟ على خاطر كان y بريم ايكال زيرو كي نضربوها في الكاب تجينا زيرو. Oui, مش مشكلة. Voilà. Maintenant, شوف, si y prime égale à 0, alors, x, y prime moins y, x prime égale à 0, implique quoi? Implique y, x prime est égal à 0. Et donc, y égale 0. وإلا x égale à 0. Alors, ici, y égale x, alors, donc, y prime, donc, et donc, ايش باش يكون الأو؟ الأو باش يولي x 0 والفي باش يكون x بريم 0. هكا ولا؟ وإلا U هو 0 y et v كيف كيف هو باش يكون 0 y prime. D'accord? Et dans tous les cas, et dans ce cas, U et V sont collinéaires. D'accord? Ok? اي نمشي تدور لنا الكاميرا شوية. البارتي مش ظاهرة ذيك. C'est bon, هكا؟ أي سي بون. D'accord? Ben.
Tawa. Qu'est-ce qu'on vient de démontrer? On peut effacer ça? C'est bon? شباب. لحظة برك امشي. لا سي بون جوست على اسكو فهمتوها الحكايه ولا؟ مشو تعاود لي الاكزرسيس الاخر بيكون ما فهمتوش بالكدا. ايه مش بون ما هو اش قال لي توا خذينا اكس بريم y moins y x prime égale 0 وقال لي بين وانه les deux vecteurs sont collinéaires dans ce cas. Mais une minute s'il vous plaît, je reviens. Oui. Voilà. Mais 2 minutes, d'accord. Ouais. Mais, bon. Mais donc, شوف هنا خلينا بالعكس تو. هو قال لي بين montrer que si x prime y moins y x prime égale 0, alors les vecteurs sont collinéaires. هكا ولا؟ معناها أنا je vais partir de l'égalité x prime y moins y prime x égale 0. Donc, maintenant j'ai supposé que y prime sont non nuls. علاش؟ باش نجم نقسم، فهمت؟ غاديك في البارتي الأخرى اللي كانت في التابلو كانت تثبت. J'ai supposé que y prime et y différent de 0. D'accord? C'est bon. Ouais. Hein? T'as pas fait, Olé? Aïe. Donc, on a supposé que y prime y ولقينا وأنه dans ce cas نلقاو x prime على x تساوي y prime على y تساوي k. Donc نجمت نكتب x est égal à kx prime ou y égale à ky prime وهذاك باش يعطيني لل u égale à k في. Donc les vecteurs sont collinéaires. D'accord? Oui. توا قلت انا غاديك جي سوبوزي اللي هما صفرات. توا جو سوبوز كو واحده منهم صفر، مثلا y بريم صفر. داكور؟ بالطبيعه الفيكتور او ني با نول هكا ولا؟ لو فيكتور خاطر لو فيكتور نول اي كولينيير ا تو لي فيكتور. دونك عنده على الاقل لون دي كومبوزونت ني با نول هكا ولا؟ دونك سي جو سوبوز كو y بريم ايكال 0 اش تولي لي x y بريم و y x بريم ايكال 0 باش تعطيني y x بريم ايكال 0 مادام y بريم ايكال 0 هكا ولا؟ شوف y بريم ايكال 0 دونك هذه باش تولي صفر باش تعطيني هذه بركه صفر هكا ولا؟ وي. اذا كان هذه صفر شنو باش تعطيني؟ y x ايكال 0 دونك y x بريم ايكال 0 باش تعطيني y ايكال 0 ولا؟ خاطر x بريم ما تنجمش تكون ايكال 0 هذا ديفيرون 0 سينون لو فيكتور سوري نول. داكور؟
Donc, كان y prime égale 0 باش تعطيني y égale 0. Et donc, كيفاش يولي الفيكتور؟ واحد x 0 والاخر x prime 0 وهذا مزوج بيان سور كولينيير. De même, إذا كان ناخذ ال x égale 0 ولا ال x prime égale 0 باش يولي لي الفيكتور 0y وناخذ 0y prime. D'accord? Oui. Et donc, dans tous les cas, quel que soit, chaque fois que j'ai la relation هذيا مهما كانوا مهما كانوا الاكس والاي والاكس بريم والاي بريم dès que عندي x y prime ou y x prime égale 0 les vecteurs sont collinéaires. Ok. Alors توا entre parenthèses تعرفوا شو يتسمى le produit هذايا؟ يتسمى le déterminant. Regardez vocabulaire ou notation. Le réel x y prime moins x prime y est appelé le déterminant des vecteurs x y et v de coordonnées x prime y prime dans la base ici. On le note qui m'a la valeur absolue. أما نكتبوا ال x ou ال y من فوق و ال x prime من فوق و ال y prime من l'autre. D'accord? شفتوها؟ Le réel هذا. به. Donc, توا, on va énoncer le théorème suivant. Deux vecteurs sont collinéaires si seulement si leur déterminant est égal à 0. D'accord? Mais وعملوا لي deuxièmement هذا. Allez. Faites le deuxièmement s'il vous plaît. هاي. شباب زلتوا معايا ولا ايه؟ اي اي Allez, le deuxièmement. Aïe. Qui ça? مازال شوية. C'est bon, شباب. Alors, qu'est-ce que vous avez trouvé? مش عاوزين كده قلت لنا مرة قبيليك بتاع Rien? التيوريم اللي قلت لنا تو. Hey, قلت deux vecteurs sont collinéaires si seulement si leur déterminant est égal à 0. Déterminant هو x y prime moins y x prime. هذاك يتسمى الديترمينان. Alors, شنو هو الفيكتور تاع اللي عطاني تراه؟ قال لك les vecteurs u de coordonnées 2 a moins racine de 5 ou v racine de 5 plus a moins 2 sont-ils collinéaires؟ اش نعمل انا؟ باش ناخذ u, regardez s'il vous plaît.
Alors, U de coordonnées, racine de 5. Hein? قديش؟ مراوش البارتيزيكا. ما تراوش. Bien. Alors, قديش les coordonnées? U, قديش les composantes entières? U, 2. 1 moins racine de 5. 1 moins racine de 5, 2. 2 ou 1 moins racine de 5. 2 ou 1 moins racine de 5. 2. Ouais. Et ou le V? Racine de 5 plus 1 moins 2. Racine de 5 plus 1 moins 2. Bien. خارق العام. باش نعمل نجي نقول déterminant de UV. Regardez, det UV. Le déterminant de UV. هو شكونه؟ هو égal. نحط 2 moins 2. 1 moins racine de 5. Racine de 5 plus 1 Moins 2. égale 2 fois moins 2 moins racine de 5 plus 1 fois 1 moins racine de 5. Elle est égale à Kadesh. Alors, égale 4 moins racine de 5. Bon, 1 moins racine de 5, 1 moins racine de 5, 1 moins 4, 1 moins 5. C'est égal à moins 4 plus 4 égale 0. Donc, les vecteurs sont Linéaire. linéaires. U et V sont collinières. D'accord? OK? D'accord. واضحة؟ Bien. Monsieur, déterminant في الكتاب كاتبينه x prime sur y prime. انت كتبت معناها قلتش عليك x y لا هذاك هو x y هاو x y والاخرى 2 a moins racine de 5 racine de 5 plus a moins 2. شنو المشكل؟ كيفاش كاتبين؟ هما x prime. لا ماهوش x exprime. لا هذاك الكونديسيون اناليتيك دورتوغوناليتي مش دو كوليناليتي. رد بالك. لا هاكا النوتاسيون جوست تحت الوحده اللي كنا نخدموا فيها. هذيك هي اللي كنا نعملوا فيها هكا اكس y بريم و y اكس بريم. داكور؟ D'accord, monsieur. باهي. alors نمشيو للاكتيفيتي اللي من بعد. باهي. كمان تناقشت ولا مازلت؟ C'est bon? C'est bon. واضحة؟ باهي. alors regardez. شنو هو un vecteur un repère cartésien du plan يا شباب؟ alors هو la donnée d'une base et d'un صحيتك OIG هو la donnée d'une base et d'un point. Alors soit O un point du plan et B IG une base de l'ensemble des vecteurs du plan. OIG est appelé repère cartésien du plan. Pour tout point M du plan, le couple de coordonnées du point M dans le repère cartésien OIG est l'unique couple XY des réels tel que OM égale à XI plus YJ. Au fait, qu'il le composant d'un vecteur, c'est la même chose. Les réels X est l'abscisse du point M et le réel Y est l'ordonnée du point M dans le repère cartésien OIJ. Alors, le point O est appelé l'origine du repère. OI est appelé l'axe des abscisses, OJ est l'axe des ordonnées. D'accord? Bien, on va faire l'activité numéro 25. Allez. L'activité 25. Fissa. شايف؟ Oui, vous êtes بكري على السريق يخرجوا نص الليلة ما احنا نورمالمون لازم نروح ولا شمسة؟ قلت لك مازال بكري على السريق اللي يخرجوا نص الليلة واحنا لازم نروحوا قبل ما يخرجوا هما. فهمت كيفاش؟ سينون فا نو كونفوندر ولا لا؟ صحيح ما هي.
ما باش ناخذ النوت كومبليت مادام صحيح. مسيو بلي اكتيفيتي قديه؟ اكتيفيتي 25. 25 اوكي ميرسي.
Chabib, c'est bon? Alors, Bon. mais, donc, وريوني ترى ايش خدمتوا ترى شباب. الو الو وي مسيو قعدتوا؟ ها؟ شعر شعر ها؟ مسيو ما هو مريم وريني بشوية. هاي ب بلس ا بي اكس ا بلس اكس بي يا مريم. موا يا مريم بسيطة. اكس بي مو اكس ا يا بنيتي، يقرق بي مو اكس ا بالبسها. ترى مريومة شرطاني الشرطة ترى قرب هكا شوية ما يلاقاش نفس الغلطة يا مريومة. علاش بلوس بشوية دقيقة. نو أسامة عندك فكرة ولدي؟ مش انت تحكي في البي ولا في الدو؟ شنيا؟ على الموا. أنا هو قال لي توا exprimer AB en fonction de I et J. كيفاش عملته ترى؟ مسيو جوست لحظة بركة. كيفاش عملت مريم أنت؟ مسيو شو ما خدمتش كل شيء، ما فهمتش بالكدا، اما جوست عملت ا بي، عملت اكس بي مو اكس ا يجريك بي مو يجريك. مريم غالطه، وانت اسامه تراه اكس بي مو اكس ا يجريك بي، هذين نعرفوها من عمناو لا مش هكاك. ما حبيتكش تخدمها هكاك، حبيت تخدمها بالديفينيسيون اللي شفناها السنه. بي ريغاردي شوف تبعوني تراه. امان خدمتها انت، حاولت فيها ولا؟ مش حاولت فيها مرتين، كل مرة نلقاها ما توصلنيش. هاي نفسها. ريغاردي نقول لكم حاجه. به تو هو شوف يعطاني ا دو كوردوني اكس ا يجريك ا. به تعرفوا شنو معناها هذا ولا؟ A de coordonnées x, a, y, a معناها le vecteur OA شو يساوي le vecteur OA؟ هو XA fois I plus YA fois J. D'accord? B. Ou B de coordonnées XB, YB. Ça équivaut à OB égale XB I plus YB fois J. D'accord? Ok ou allez? Ben, يحب مني قال لي écrire AB en fonction de I et J. Alors regardez, في بالكم اللي AB هو AO plus OB
تعرفوا الحكايه هذه ولا؟ J'utilise la relation de Charles. اللي هي شنو هي هذه؟ هذه هي moins OA plus OB. هكا ولا؟ OH moins OA. Et ça, c'est combien? C'est moins XA fois I moins YA fois J plus XB fois I plus YB fois J. Et ça, c'est égal à combien? C'est XB moins XA fois I plus YB moins YA fois J. D'accord? Vous êtes d'accord ou non? شباب. شوف ما هو انا ساخنت فيهم في حاجه مهمه جدا. تو كي يقول لي انا ا دو كوردوني اكس اي ا راهو بلغه اخرى لو فيكتور ا يساوي اكس ا فوا اي بلس يكغيك ا فوا جي. مقتنعين بها الحكايه هذه ولا؟ اي والبي دو كوردوني اكس بي يكغيك بي معناها او بي هي اكس بي اي بلس يكغيك بي جي ولا؟ من بعد شو عملت انا؟ سديت الفيكتور ا بي ودخلت فيه الاو جي انتركالي او الابي شو ولا لي او بلس او بي. داكوغ؟ والاو هي ما والاو هي موا او ا ومن بعد كتبت كتبتها موا هذا و بي دونك هي اكس بي بلس اي بي. ومن بعد لميت كيما العاده لي اي مع بعضهم واللي جي مع بعضهم عطاتني اكس بي موا اكس ا فوا اي بلس اي بي موا اي ا فوا جي. داكوغ؟ داكوغ. اوكي ولا؟ مريم اي بواسي مسيو. فهمتها؟ امان اي خليل تبا اي شور ها؟ اي حسيتها نتاعك خفيفه. باهي. Déterminer les composants du vecteur AB. Maintenant, dans chacun des cas suivants, déterminer les composants du vecteur AB. Alors, directement, باش نخدم واحده بركه انا وتحبوا نخدموا الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه؟ مسيو بالله عندي سؤال. تفضل. تو قلت لنا الاو هذيك بلس معناها ابي ايجال او بلس او بي. اي يعني من ريلاسيون دو شال هذيك. نعم. اي من الاو للاا نجمعوها مع من الاو للبي ما تجيش ايجال ابي خاطر تجي اكثر من ابي. لا ولدي تجي كان وي هكا. ريلاسيون دو شال هكاك. شوف خاطر نشوف فيه على الواحد انا البلان وكل ما حسيتها ما تجيش كيف كيف. لا اغزلي شوف صديقي. لو انا كي باش نخرج باش نمشي للبي ما نحكيش على الديستانس راه نحكي على الفيكتور يقول لك ا او بلس او بي هو ا بي. فهمت؟ كيكا هي لا نحكي فيكتور هذا فيكتور كيما قلت لك. نتخيل على البال. اسمعني ريلاسيون دو شال كاينك انت مثلا ماشي لنيويورك تعمل تونس ما فماش فول ديريكت نيويورك ولا؟ اي تمشي تونس باري نيويورك ولا تونس هيثرو في لندن ومن بعد لندن يعني نجي كيف كيف فرد ديستيناسيون. لا ميم شوز انت خرجت من تونس خرجت نيويورك ما يهمنيش وين مشيت. تنجم تعمل ما نعرفش انا تونس باري ريو دي جانيرو تهبط البيونس ايرس تطلع البيونس ايرس ولا تمشي لغادي بيونس ايرس وبعد تتعدى شو اسمها في كوبا تهز معاك سيجار وتطلع نيويورك. انت مشيت تونس نيويورك. فهمتك يا مشي. لي بوان فلوس ما يدخلوش هذوك ما يتحسبوش. داكوغ؟ اي سي بون عايش. الوغ توا دونك باش نعملوا ان اكزامبل بوتي سي مثلا قال لي الA قداش لي كوردوني دو A؟ moins 5 3. نعم؟ moins 5 3. moins 4 ولا moins 5؟ moins 5. moins 5 3 والبي؟ moins 2 3. moins 2 3. الوغ AB قداش لي كومبوزونت نتاعو؟ Eh bien, ça j'allais moins 2, moins 5, ça fait 3, 0. D'accord? Oui. Ok. هذا إلا هذا وهذا إلا هذا. Ok? Oui. D'accord? D'accord, monsieur. Bien. Alors, bon, l'activité 27. Allez, vite.
شنو تخابيز مسيو؟ نعم تخابيز ترابيز شبه منحرف شبه محترف. انت مازال كيف كنت ترابيز، انت مازلت ما احترفتش كومبليتمون، ما زلت شبه منحرف بالضبط. هكاك فهمني، انت مازلت ما انحرفتش دونك شبه منحرف. عرفتوا كيفاش ولا؟ مانيش منحرف يعني قديمة في الطريق المسلم. اي لا نعرف انت ماكش منحرف دونك الى يسكت انت خليه. دو كوتي باراليل والاخرين ماهمش باراليل. اي مسيو وي تنجم تحط لنا ترى في الكاميرا؟ حتى هنهغر في الكاميرا شويه. ايه هكا ايه مسيو سي بون.
On corrige. Hein? اي Hein? اي شكون هذا اللي رقد؟ به انا شعب رقدت. أسامة؟ Ouais. Bien. Alors, ABCD est attrapé tel que DC est égal à 3AB. On désigne par IJ les milieux respectifs des côtés AB et CD, soit O le point défini par DO égale à 3 demi DA, on considère le repère DDCDA. Déterminer les coordonnées des points D, C, A, B, O, I et J. On va faire un petit schéma. Bon. Alors. Donc. Voilà donc la construction. Vous la voyez ou non? Oui. Mais voilà donc pour la construction. D'accord? Donc voilà. DC est égal à 3AB ou DO est égal à 3DA. Mais, donner les composants des vecteurs. Alors, le repère est D, le repère D, DCDA. Haka wala? Oui, monsieur. Bien. Alors, bien. Déterminer les coordonnées des vecteurs DCA. Alors, DCA, l'origine du repère, donc 0, 0. C, de coordonnées 1, 0. Et A, de coordonnées 0, 1. هكا ولا؟ Oui, monsieur. من بعد ايش عندي؟ Alors, خلي يطلع les coordonnées du point A. A, G, B. O, O, G. B, O, J. B. نبدأ بالبي ساعة. Alors, DB égale à قديش؟ DB égale à DA plus AB ولا لا؟ هكا ولا؟ بهذا égale à قديش؟ Monsieur, tape sur la caméra. نعم؟ Caméra. أي. C'est bon. C'est bon? C'est bon, oui. B. Donc, هنا قلنا DB هو DA plus AB. On est d'accord là, d'après la relation de Charles. هذا كيفاش نجم نكتبها؟ انا يلزمني نكتب افضل يلزمني نكتب عدد فوا دي سي بلس عدد فوا دي ا دونك دي ا جو لي maintenant je sais que AB est égal à 1 tiers de DC ولا لا؟ واخا لو قال لي DC égale à 3 AB ولا؟ on a DC est égal à 3 AB donc AB égale 1 tiers DC هكا ولا؟ regardez قرينا هو من الاول. Voilà, DC égale 3AB. Donc, AB égale 1 tiers DC. Vous voyez, l'écriture.
Alors, donc, je t'attends un tiers DC plus DA. Donc, B, قداش les coordonnées نتاعو؟ هو un tiers 1. D'accord? Maintenant, I. قداش les coordonnées de I? On a DI égale à قداش؟ DA plus AI. DA plus AI, صحيح. اللي هي la moitié de AB. Voilà, اللي هي DA plus 1 sixième C. Donc, I de coordonnées 1 sixième 1. D'accord? اللي هبط شوي كمان. OK? أي. Ben, توا on a DG égale à قداش؟ 1 demi DC ولا لا؟ Donc, J de coordonnées 1 demi 0. هذا 1 demi DC c'est égal à 1 demi DC plus DA. هكا ولا؟ D'accord? Ouais. C'est clair là? شباب. اي مشكل. Bien, بعد شقال لي؟ بعديك وين؟ بعد قال لي montrer que le point O, B et C sont d'une part et les points O et J d'autre part sont alignés. Je نعمل. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Marie. Pour démontrer que trois points sont alignés, je نعملوا. En collinéaire. صح. ليه متاع شو اسمه؟ كولينيير ولا تكسر راسك كولينيير هي فهمني ناخذوا اللي اسهل توا اسهل هي الكونديسيون اناليتيك دو كولينيتي ما دام عندي ان روبير نخدم بها ديما فهمت كيفاش؟ اي داكوردو امانه؟ اي باهي دونك مريم شرطاني موافقتني ساعه في هذا ولا؟ اي مسيو. باهي تري بيان دونك احنا اش نعملوا توا؟ Alors, باش ناخذوا donc باش نكالكلوا les composants du vecteur OB ou le composant du vecteur OC هكا ولا؟ Alors, OB قداش؟ وبي ناي OB ما عندي les composants تاعو ولا؟ هي XB moins XO YB moins YO ولا؟ اي الأو ساعة قداش les coordonnées de O ساعة؟ O او زيرو. اي زيدوا هنا on a DO égale à 3DA ولا؟ Donc O de coordonnées 3 0 0 3 d'accord ben OB تاو OB هي XB قداش الXB un tiers 0 ou XD هي YB هي 1 moins 3 ça fait moins 2 ou OC قداش الOC Monsieur, DO égale 3 sur 2 DA. hein DO égale 3 sur 2 DA. مش 3 معنا. مش 3 demi مثال دونك هنا 3 demi دونك هنا الأو مش غادي يمشي لهنا بالضبط دون سو كا لو بنص قريبة مش بعيد. 1.5 معناها باهي دونك alors l'OC تاو OC de coordonnées 1 0 تعطيني 1 هنا 3 demi donc 3 demi نرجعوا le B 3 demi moins 1 ça fait 1 demi voilà B au DC on a 1 alors XC قداش صفر هكا ولا donc 3 demi alors déterminant de OB OC déterminant de OB OC هو 1 tiers moins 1 demi 1 3 demi d'accord alors هذا الشاتيني égal
1 tiers fois demi moins, attendez, OC, donc moins 3 demi, 1 tiers fois moins 3 demi, moins 1 fois moins 1 demi. Moins 1 demi plus 1 demi est égal à 0. Donc, OC et OB collinières, et donc, O, B et C alignés. D'accord là شباب ايه مش نزيد هبط شوي الكاميرا. هكذا سي بون شوية على اليمين. شوية على اليمين. سي بون. اي بون. Bon. Alors. بعد les autres points شنو هما؟ OIJ. Hein? ايه Donc. Je بدل الكاميرا. اي سي بون. Alors, regardez. Maintenant. Alors, OI, قداش les composantes تاعها OI؟ Les coordonnées de I est 1 sixième 0. O. Donc, 1 sixième. Ou 1 moins 3 demi. 1 moins 3 demi, ça fait moins 1 demi. Ou OJ. OJ, قداش؟ Alors, 1 demi. Moins 3 demi. Déterminant de OI, OJ égale 1 sixième moins 1 demi, 1 demi moins 3 demi égale 1 sixième fois moins 3 demi moins plus 1 quart. Alors, élève Chatini, moins 1 quart plus 1 quart égale à 0. Donc, O, I et J alignés. Voilà, les vecteurs sont collinaires et par suite O, I, J sont alignés. Oui? D'accord? ايه Bien. On va s'arrêter là pour aujourd'hui. Je vous remercie. مسير هارسلتنا قرأت العادة Oui, كالعادة إن شاء الله. Bonne nuit. تصبح على خير. Buenas noches. Buenas noches. أخير. Gute Nacht. Good night. على خير. Bonne nuit. على خير. Salut. Ciao, ciao. Bye bye.